k-ihdu Ṛebbi a yiwi, ayyi sul ur tɛawadt i tjemmaɛt-ad. Skr ma s ak-nniɣ. A kem-ihnu Ṛebbi a inna. Ha kem-in-irr lɛaql s uɣyul. Imma Ḥanan, han tḥerrek tasa-nu. Yuda-k a yiwi. Hati rad ak-d-isahel Ṛebbi ɣ ma s-t-yufn. Ur tɣama ɣ lqul-ns. Tɣdr-iyi. Hak a wddi hak, hak, awa kemm a mu tfulki. Tgn tmɣart ur gis illi ḥtta kra n lhemm. Waxxa, gn, cbaɛt. Mut iɣ ina lmut n wul, Ṛebbi a kem-isgn ittu kemm. Waxxa xalti, agi ta tishenni ur gnɣ ɣ yiḍ. Ar gnuɣ lḥwayj lli tfkit allig ifful lḥal. Ar gnuɣ lḥwayj lli tfkit. Ad dimi tgnu lkfn in ca Allah. Yallah, muti, sir ɣ gdam-inu. Waxxa, kif ad lḥwayj-nna tiɛemmun s waman. Yallah, sir ɣ gdam-inu. Sir, fell-am. Sxurri. Tbarek Allah. Nag ɛemmun s waman. Ur gnɣ a wdda Muḥemmed. Ar gis swangimɣ ɣilli ɣ ifaw lḥal. Hati tifawt kullu tnt ɣmkan ad gant. Ur gisnt illa laman. Dɣi ar ttbadarnt. Hati xtad is nn gis ur tamɣ is rad tg ɣikan. Ula jju tamɣ nn gis is rad tbadl. U ḥtta ttilifun-ns ar as bdda ttṣuniɣ iqqn lli bdda. Sul lfamila nsn ḥaqqan ad tg aya? Izd ɣar lfamila. Illi is nɛlm ma tga. Idammen-inu nit ay ad iḥṣra. Ar yad lli ttinin, ittin ɣ idammen-ns lkurakwin. Rwin ak lksut-nk. Nekki tudert-inu kullu d tadrwin, ur ḍar lksut-inu. Ṣber awah, lli rad ak-d-yawi Ṛebbi kra n yelli-s n min. Ɣilli ur illin aya, nekki is ra sul swangimɣ ɣ kra lli t-ihan. Iɣ ukan ur telli Ḥanan ṣafi blac. Iffuɣ laman n ddunit ula tayri-ns. Ɣilli ur illin is ra ttehlɣ nekki kra yan bla Brahim. Wa hati Brahim is kem ur iri. Hati f-tas lmdint ifjji zgis. Nekki ra ssisqlɣ ar d-iyi-ukan iri. Acku ul-inu ur iri ḥtta yan bla netta. Hati a yelli Ssi Ḥasan, iga argaz iɛdln. Labas dars, ur akem-ixṣṣa ḥtta kra n lxir. Wa ur t-riɣ waxxa kullu iṭṭaf ddunit. Acku nekki Brahim kad riɣ. Iẓuran n tayri-ns ul-inu a ɣ llan. Awa hati baba-m ur ra iri, acku yefka aqqul i medden. Baba iɣ ira ahl gigi yethenna, rad aḥ nn ftuɣ dar xalti, xwuɣ-as akk tigemmi. A kem ad ihdu Ṛebbi. Ṭṭaf lɛaql-nnem. Han argaz-a ra gim ithella. Lalla Ɛgida, hati ar kem teḥtaram. Walaynni wellah ur sul tɛawadt i sut tajmaɛt-a kra n liḥtiram ur ra yili gr yidi-m. Oh ya yelli. Hati ar yelli tḍarat. Qellqt. Wah. Hati ar yelli tḍarat. Wah, kan kan. Tagnit fell-a. Bɣiɣ lli bdda. Amma shahadat lɛuzuba d yiwet s tidt. Lewraq-nnek a Ssi Ḥasan, kullu smurxen. Ḥtta lɛdul ad iskar di tesnaɣt n ɣnawi zɣidnit. Mzyan, ma lḥaj sawt nsit? Lḥaj, ismun lewraq-ns, ijjuj ad agayg-ns. Ɣar ccak la mu iḥawel. Iɛemmer gis 20 melyun, sawel s lbanka lli t-idfeɛ. A weddi, inna lḥal ur ufiɣ i tṣebreɣ. Awa hiya ad as-skarɣ ttilifun, managu ra teftu. Ikud nna tsujad lmasayl, ini-yi-d, ad nftu. Ṣafi, in ca Allah. Amma lkamyuwat lli mani sul gint? Lqaḍiya ɣar-s tnu gink, a Ssi Ḥasan. Ṣafi? Yallah, ak iɛawn Ṛebbi. Nniɣ-am irin iɣ ur trit, ha Ssi Ḥasan ad dar-m illan, d nttan a ra kem yawi. Awhad a baba, nekki ur t-riɣ, ad fell-as ur tbezzizt. Hun bezziz a fell-am iga. Bezziz a fell-am iga. Acku midden nekki ṣafi, bbiɣ disen tajmaɛt, fkan-iyi lɛerbun. Fkan-ak lɛerbun? Wak, wak a baba, max giɣ tafunast i tzzenzat? Gal alla tafunast iɣ tgit tarawt. Nniɣ-am midden nekki ṣafi, fkiɣ-asen lqul. Allah a baba, tefkit-asen lqul bla didi temcawart. Hak, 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 hak. Lḥaj Ḥmed ad uqqarin, ad temciwar d illi-s ma ra iskar. Awa baba, is trit ad nejmeɛ s lmeɛqul, iɣ trit ad nejmeɛ s ṣṣeḥ, nekki han Brahim iwis n ɛemmi ad riɣ. Fiɣ-am laman ur kem-ittawi xwan waxxa ar kem kaḥer. Lḥurma-nnek a baba, sker lɛaqel. Fur qeddam-inu. Fur qeddam-inu. Sir a benti, ukkir fell-am Ṛebbi. Ar seg lwaldi ɣar ẓẓel. Amma ɣilli ɣ illa lmal ur t-akk trit. Ɛgida, wa Ɛgida. Mazal mata? Wa Ɛgida, mazal. Midden ad uckan, mun-d leɛdul. Imma ɣ talli ur ilin, ma rad as-nsker? Illa dar usafar. Efk-as 2000 n tad as-tt-itsu. As-tt-itsu, ur sul ḥtta ma tsker. Imma iɣ ur tra as-tt-itsu? Iɣ ur tra as-tt-itsu, skert-as lblan. Wah, fast kra. Awi-s kina s tdxelt Ɛgida ad amreɣ ma tsker. Yalla, tixel serbi. Serbi tay. Issent willi d-yuckan dar lḥajj ɣass-lli, ziɣ d ur d akal a ra d-sɣin. Ma d-izran? Uckan-d ad sigglen Ḥanan, sul ɣass-ad a ra d-munn leɛdul. Nekki hati ssneɣ Ḥanan is tga tamɣdart. Uhu ya, ta nttat ur d akk tiwi laxbar, xra is t-nniɣ. Sul lliɣ as-t-nniɣ twerreɣ kullu, nttat nit ur ten-tri. Ih, awa ha zzher dar lmesxuṭa. Wayyih, imma managu a ra ntahel nekki dim? Awa bellati beɛda, ar d-nẓer ɣwid ma s-ggran. Ma da t-ariɣ nekki ɣwin, is iga ɣayan ssuq-nneɣ, kra ten-iɛejben lhun dis. Is ma tskart, inna ijran tinit-iyi-t-id. Hakkak, imma ur a t-iniɣ yat yak. Awa sir serbi. Waxxa, hayyi ftiɣ ar d-iḍher. Ak ɣass lli riɣ ad ikcem dɣi, ar ttiniɣ ntta ayad maci ntta. Aylliɣ rmiɣ seqsaɣ aɛessas ad n berra, nniɣ-as is darnɣ id illa yan lmuwaḍḍaf ljdid ism-as Brahim, inna-yi ih. Acku ḥtta nekki ufraɣ seg yagi ɣ lliɣ. Ya Ɛumar, ɣid aɣ lliɣ. Mac nekkini ur tukka ɣid maṭla. Riɣ ukan ad ak-iniɣ ad tferreḍt cwiya. Amek zeɛma ferrḍeɣ? Tferreḍt ɣ temɣart-nnek. Wah, tfelt-tt ɣ tmazirt tgawrt ɣid ur as taggat ur traqabt. Lliɣ as iḍlu tẓẓart a Ɛumar, as ur snigar ad d-idders. Zeɛma nekkini nniɣ fleɣ-tt-in i yinna. Wa ma d awa igan tfelt-tt-in i yinna-k. Izd kullu ma nn ifln tarwa-ns i lwaldin inna-k ithenna gisn. Ad ixṣṣa-k ad traqabt ar n-taggat, ar n-tsawalt. Taggt n-tẓrt ma ittuqaɛn ɣ ugus n tgemmi-nnek, hati lwalidin ur kullu gaddan ula gaddant kullu tmɣarin. Hati lalla Ɛgida tceqqa, tfels, ur rad dis tṣerref kra n tmɣart. Hati tessent-tt. Su zeɛma ar asen-d-ittazn leflus kaygat ayyur. Anna wa ur d leflus ay igan kullec a Ɛumar. Anna ur tlhid d walu, jmeɛ-d ugayyu-nnek. Nekki ɣaylli fell-a illan hati nniɣ-ak-t. Kiyyi hati tesfawt ccɣel-nnek. Bidd, bidd. Aya, tafruxt-ann ar ttazzal, yak ur gis iẓẓa kra. Irwas ukan izdeɣ kan. Yallah, nfta nẓer ma s-tt-iɣ. Uhu ya Ssi Ḥasan, nna lmacakil. Iɣẓan-ak a Ssi Ḥasan, afgan is itru i lmacakil. Yallah, yallah, sir. Hatnin, hatnin uckan-d a lḥaj. Mazal-ten? Hatn, hatn. Iyyih, tnin ayan. Ɣur ra k-iniɣ, midden ad isḥadar s wawal. Iɣ nnan luqt, luqt. Sir a wddi fkiɣ-awn rrḍa ad awn-izwir igguri-awn. Ufkiɣ gis ula nekki mik ɣ rrḍa-nnek a lḥaj. Ki issextar ad ak-fkeɣ. Ntta d ka sul dari ɣid bahra iggutn. Ey, ini tcarjit yadlli gis lkṭrt a lḥaj. Wa lḥaj, lḥaj. Nɛam. Ḥanan trwel, ur telli ɣ tgemmi. Wakk, wakk trwel. La. لا حول ولا قوة إلا بالله. Berkat bahra bahra. بارك الله فيك a lḥaj. Awa sidi, bismillah, tanbdu. Izd ass yadlli ur nufa nra ula tafruxt. Tqadda ɣer la carte yak beɛda-s. Uhu, Rebbi iga ḍaruri ad tḥaḍer bac ad tesni. Lḥaj. Nɛam. Ɣar ɣer i tefruxt, ma kayen muckil. Uhu, ishellin ɣas tafruxt ar bahra tḥeccam. Ar akter tgellint ɣas lḥecmat. Ukan nekki, hadi lliɣ ɣid. Rad nisni ɣas ɣ lblaṣt-ns nekki. Uhu, si lḥaj, ḍaruri ad tḥaḍer tefruxt, nettat ara isinin. Hakkak. Yas, ma xcan ad tḥaḍer tefruxt. Waxxa sidi, yas, waxxa. Waxxa sidi, waxxa, waxxa, waxxa. Berkat a sidi, berkat. الله يبارك فيك a Si Ḥasan. Ki ṣṣbeḥ Rebbi. Ɛgida! Wa Ɛgida! Mazal! Ɛgida! Nɛam a lḥaj. Ast, ast. Ha la carte-ns, bḥra s trufiɣ. Wa bdiɣ tga la carte labas darnɣ. Ma yejran a lḥaj? Tla tmukrist ad ur tinna akk tama. Nnan-iyi ma xcay tafruxt ad d-tḥaḍer. Yuk, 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 yuk. Ma taxt ad gitneɣ ijran a lḥaj? Ma ra nskar ɣila? Ma ra nskar? Nekki Ḥanan ṣafi. Tiwi tmam. Ijda-yi kul kima ra skara. Ṣafi, ṣafi, ṣafi. Ufiɣ-ak lblan-ns. Ma tufit? Ad d-awiɣ ahilliwi, ssaseɣ-as igdun n Ḥanan, n tludwent, siniɣ lblaṣt-ns. Ṣafi tufit-tt. Nettat a Ɛgida. Hati nniɣ-am ya tifriwḍ ad tgit. Tifriwḍ a lḥaj. Zayd, zayd, zayd a Nurban. Zayd, zayd. Haz, aywa, aywa. Lḥaj. Wa lḥaj. Nɛam, a Xlila. Ufiɣ-ak sul Ḥanan. Ha? Ufiɣ-ak sul Ḥanan a lḥaj. Inna-yi Lḥusayn Ubrahim tumẓ aɣaras ann n tẓgi. Tẓgi? Yah. Ṣafi, ṣafi, ṣafi. Dar xalti s a as-fsɣ. Walaynni ha, wa iyyak ad tinit tajmaɛt ad i kra. Uhu a lḥaj, a qisn iga tazzanin. Yalla, balak. Ṣafi, ɣir thenna. Kcem tawuri. Tẓgi. Uhu a xalti Ɛgida, nekk mayan ur ẓḍarɣ ad t-skreɣ. Yalla a ccadat, ad ɣur-s nga rad rrezq-nneɣ, ad ira helli tekcem teffuɣt. Ad kem-ẓer leɛdul, ḥetta udem-nnem ur ad d-iban. Uhuy, teẓwir ayan, lɣedrt ayan, berraɣ lerzaq lli ra yi-d-ikkɣin. Hati kemmini a lalla Ɛgida ur umi ifulki ɣikan lli tsalat. Ad tḥerget tasa n tefruxt ula tin ḥetta wali ra s-tt-yawi. Iɣ nit meskin iddi s titra. Hakkak. Hiya kemm a ɣila waldim a rad iyi-immal ṣṣwab d ladab d mamnek i tga. Awa ackid ad am-t-mlaɣ waldim. Ackid. Yalla, mutti, rkeb. Yalla, yalla. Sir, bab llabis. Amina, incallah. Awa, ɣer-i tefruxt a ssi lḥajj, hati yat luqt aya. Ih, as ɣila, as ɣila. Hanna isahel i nteqqel s tfeqqirt ad didi s-tmun. Ukan ɣila, ɣila sidi, ɣer fkat-aɣ ɣer lxuṭur-nnun, ukan ṣṣbeḥ Rebbi, fkat-aɣ lxuṭur-nnun. Hanni henna lḥal, nekkni, han ur nettɣawal mani. Ula ḥetta kunni, rad awen-nxelleṣ ɣ lxedmt n ɣass-a, ula tin ṣṣbaḥ, ula ḥetta tin ssimana-ad lli d-yuckan, ɣar fkat lxwaṭer-nnun i Rebbi ad ur tzerbumt mani. Ak iṣabḥ Rebbi a ssi Ḥasan, a fllak ixlef Rebbi. A issugget Rebbi anaw-nnek. Lalla Ɛgida, mani tcwat? Zahra, yiwi-kem-d Rebbi. Riɣ kem ad iyi-tskert yat tguri, sul tɣitt iɣrad-nnem s lufa. Max ma gigi tsent a lalla Ɛgida? Nekki hati kullu nna ɣ llan lflus, nettan ad d-izwarn. Awa yallah, ayenna s am-nniɣ tskert. Mnbeɛd, hati rad am kullu ɛawdɣ lqist mamnek tga. Yallah, kker qddam-inu. Sir. Brrr! Wahla ɛlik a bnadem tassaɛt-a. Ur iga bla ad tskert kra ufran mliḥ, sserɣ-t. Ar k-irɣa mliḥ. Serrḥet-as banu lbacar. Amud ufgan. Ukan, ar tluḥt yan s yan, aggez n rḥennut. Yak a ssi Ḥasan? Akka wa yehdu Rebbi a lḥajj, ad ur tinit tajmaɛt-an. Oh ya ssi Ḥasan, hani s akka dik tehder. Waxxa, waxxa, waxxa. Wahli, mazal ad tskert kra. Illa lxbz, tbark Allah, ar helli s-d-iqqis. Ncallah ur ka tskar kra bla rwat s trit. Liɛdam a sra fllak ḥekmen. Had d-iduckan. Zaydan, zaydan. Gawra illa ḥanan. Lḥajj, ha la carte-nnek. Ha la carte-as. Ḥbas. Ur nra lɛeqd ar iɣ-zwar nẓra. Ma ra tẓer? Ma ra tẓer? Mecki Rebbi ar deg-m umerwas. Awa ini ɣikan. Ha, ayenna ukan igan niveau, ittara umerwas. Ana irdakl-inu ɣ udar kullu s ik ttacekkan. Ma fan tmaṭalt. Sul iɣ d yat tuckit, teshut ka. Ur ikk tissant ma tskart. Ma rad iskar? Nekki hati snurfaɣ lliɣ ur xliɣ. Ha lmudir iɣ d-iwwi laxbar i ɣayad-nni kullu ittjrun, rad dark ilint lmacakil. Is trit ad ak-iniɣ laxbar n ṣṣaḥt? Nekki han ur dari lxaṭer n kra n twuri. Dɣa iḍelli yebḍan abrid ḥanan igga ma yeffeɣ lɛeql-iw. Is iyi-tfehmt? Nekki s akka nniɣ aylli mi d-wwiɣ laxbar. Kiyya issnen, ddnub-nnek f ugayyu-nnek. Hiyya dɣa ddug ɛyun, mi ɣ ukan trwest da lxatim, ṣafi tnejjmt tilit han. Hat. Han lkaɣḍ n nnkaḥ. Ṣṣbaḥ hati rad d-yack urgaz-nm a kem-yawi. Attention! Iɣ sul trwel, han lḥebs a tri. Allah a lalla Ɛgida, ma taxt ad iyi-isker baba. Awa yelli, baba-m ɣikann a iga, ur dar ma bla tṣber, tamensa-inna fell-am ittyara d tuddar urgaz-nni. Wakk, wakk a lalla Ɛgida, yawi-d baba tafruxt ad tt-iniɣ lblaṣt-inu max ur d ẓẓur ayan. Ar imil ittsal ad tẓwir ɣer ɣikal yiwen ɣilad isalat ḥetta ɣ warraw-nnes. Awa yelli ur ssneɣ ma ɣ ilha, ɣaylli ijran ijra, ur as-ssugreɣ walu. Aḥ a lalla Ɛgida. Baba ur t akk ihdi Ṛebbi, izd ad t-tehdut kemmi. Awa yelli, skan talḥalt-nnem tuddar urgaz-nnem. Ɣaylli ijran ijra. Ad ftuɣ dar lmujrim. Issen-it isturri ɣ isal ad tẓwir a yawi s bezziz. Kemm ad as ur tesbayent walu. Felt ɣar i Ṛebbi. Wayya kemm ad as-tennit ma ijran. Felx-t i Ṛebbi. Sir felx-k i Ṛebbi. Felx-t nessin nessen i Ṛebbi. Mbarek, ṣbaḥ lxir. Ssi Ibrahim, samḥ-iyi, ur imken ad tkecmt. Max? Medden-ad han ṭṭerden-k zzeɣ lxedmt. Mad a wa tinit? Han lmudir-nni tneffuɣ saqs. Si Racid, is d ṣṣaḥt i tḥimi zzeɣ lxedmt ula? Kiyyi lli ɣ lmekteb 4. Iyya, nekk akk. Sir dar ukuḍab ad ak-ismun leḥsab-nnek, nekkni ma yettxdamen nrud ma yettfellan. Inna Ḥemmu rad dars ftut, rad as-tinit inna-ak lḥajj. Inna-ak lḥajj, ix trit ad as-zzist akal hatin, ur trit hati ra isker 12 ccahd yawi-tt fabur. Ṣafi a lḥajj, ɣar ṣṣyum zzuɣ 3 yyam. Ɣilad rad ftuɣ ad as-t-iniɣ. Yallah zayd, ar ftut. Yaq. Aywa. Matta ɣilli ɣ nfel tajmaɛt kemmi? Aygan awal n ṣṣaḥt a lḥajj. Tafruxt terḍa s lḥukm n Ṛebbi. Nekki kra ma deg ṣṣuḍ bla tnna tacca-nni Ḥasan, ɣaylli kullu nsker d ɣaylli kullu ijran. Uhuy, uhuy, uhuy. Ur ad as-tenna walu. Acku ẓmiɣ. Kemmi beɛda Ɛgida tasa teɛjab. Lliɣ ad tneqqat tawuri-nnem. Iwa yalla, yalla, ncur, yalla. Ayata? Awtti ad ur yac fazziɣ. Waḍli, hati, ha nnivu, ẓri? Ha nnivu, ɣwalli tigana lli. Akka ur ɣa lḥajj. Kullu ḥeqq, kullu ḥeqq, ara ɣidi sers nɣwa. Hara. Aywa, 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 aywa. Hat 40. Wallah, Ssi Ḥasan ar tɣẓalt. Ssi Ḥasan, inna-d lyawn da, ila bismillah wa billah nudd ɛalaw, i bab n tgeldit Ṛebbi wali timzalen. Ɣer yalla, aṭas i ɣer ncur, anta fruq tujad, yalla. Aw yalla, Ssi Ḥasan, bismillah, ncur. Ɛla barakat. Sir a Ɛumar, kak sxeḍ ddunit ula ɣ lixert ad ak-izgur iggur-ak. Uhu ya tad as ur tinit ɣikan, hati win ayan. Nekki berraɣ-t. Ini ɣar madam isker. Yucka-d yiwi tamɣart n slemdint, inna yurgis thenna. Ma tistrit. Acta ti tamɣart n sayan. Max ma d as-txaṣṣa? Gad ara izud mummu n tiṭ-inu. Wa ḥeqq Ṛebbi tarwa-yad, iɣ gan bla tabbayt n tasa. Hay wi Ibrahim nekki ɣilad nit, ikcem-d, ɣikelli d-yiwi laxbar. Istahel ḥanan, ay ikcem lbit iqqen-t-id f ugayun s igga burgis. Hanna daxxan tamɣdart ad tga. Uhuy, ḥanan ssneɣ-t, illa ɣin kra, ur ta d ibayen. Ma d ad ɣin illan, ma ɣin ur illin, ma ra ɣin ili, balak. Ḥanan, ad kem-yahu. Ur akk bayrat li d lxaṭer-nni. Ẓriɣ-kem ɣer tfist. Hati sawleɣ sin. Ɛumar, ad ak-nniɣ, ma d ak beɛd isem-nni? Ḥasan. Ɛumar, ad ak awd nniɣ a Ḥasan. Nekki han felx-k i Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, id yak-as ilḥeq. Kiyyi ula ḥetta sul baba. Felx-kun i Ṛebbi. Max madam ḥenna skreɣ? Tssnt is ku riɣ. Ma sul trit a lliɣ tftit ar tskart tẓwir ɣ lewraq kiyyi d baba ittahal tsmssis. Uhu, mad akk tskart ɣilad. Is ka thlkt tudert inu ula ḥtta tink, amma nekki hann ur k riɣ. Bllati a ta, bllati, bllati, bllati. Ɛawd iyi kullu ma ijran. Ɣayad illa gis kra. Ma rad ak sul ɛawdɣ? Yak nekki lliɣ ssnɣ is nn tuckit tawint n lɛdul, rewlɣ ftuɣ dar xalti. Tftum kunni tawim Zzahra, tslsim as lḥwayj inu, tftut sinni ɣ lblaṣt inu. Uhu, max nekki ɣilad ḥelliɣ ak. Hati nekki Brahim iwi ssn ɛmma d riɣ. Bidd, bidd. Aya, tafruxt ann tazzal, yak ur gis izza kra? Irwas ukan izdeɣ kan. Yallah, nftu ad nẓer ma s-tt iɣ-n. Uhu a Ssi Ḥasan, ma nra lmacakil. Iɣẓan ak a Ssi Ḥasan, afgan is itru i lmacakil. Awa sidi, bismillah tan. Is d ass yad lli ur nufa nra bla tafruxt. Qad ɣar la carte yak beɛda. Uhu, Rebbi iga ḍaruri ad tḥaḍr bac ad tesni. Lḥaj. Nɛam. Ɣar ɣer-i tafruxt, ma kayn muckil. Uhu, is llin ɣas tafruxt ar bahra tḥeccam. Ḥbas. Ur nra lɛaqd ar iɣ zwar nẓra ma ra tẓr, ma ra tẓr. Ncekker banan deg ma umerwas. Awa ini ɣi kan. Mamnk? Ur ra ṣṣrt ittahlt? Max za aylliɣ a gigi tṣṣat a tamɣdart? Tamɣdart, inna k as tt igan. Bellah lla aylli hwan a waldim. A ɣik ad lli tẓẓerẓakt lḥayat inu ar tẓẓerẓak x tinem. Hati nnan iyi t medden ur ten umneɣ. Wala inni ra s tiddi tawit ɣar ɣ ugayyu nnem. Inna dark illan, tskrt ay abergag n lḥaj. Wa, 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 ɛibad Llah, taḥeggart aya. La, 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 taḥeggart aya. Taḥeggart aya. Taḥeggart aya. Taḥeggart. سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ya Rebbi a Ssi Ḥasan, samḥ iyi. Nekki wellah ar nniɣ is d tiwit lexbar i ma yejran. Amma is darm tella nnmra n tilifun n Brahim alli km ittirin? Ih, a Rebbi tella dari. Waxxa. Alu, Racid. Lkm iyi d ɣila, ɣila. Kra n lehna ur illa. سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wa d ɣilad a sidi ra ttaseɣ bac a yiwet nnifu, iluḥ iyi targa s usga. Wa lḥeqq. Uya, sa tculi bika. La xadur iɣi. Bac a yiwet nnifu nɣi, direct s uɣraban. Bac ad kullu nekk iḥerri akdariyan. Lḥaj! Wa lḥaj! Nɛam. Wah, ar ak iqqar ur yessfel. Ar tqabelt iẓran zud iɣirdem. Max ur tessent ma isker lmesxuṭ lli igan Ḥemmu? Mad daɣ iskr ɣan? Yut Zzhra ɣ ugayyu, ibẓ agayyu-ns inɣa-t. Wakk akk inɣa-t akk. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mad a tskr? Inna-s ur a srk ttahlu. Inna-s ar gigi tṣṣaḍ. Icura-yi lliɣ ibẓ agayyu-ns s yan uẓru, icura-yi lliɣ t-inɣa. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mani ɣ za illa ɣan ɣila? Han ɣayan umẓen-t ayt uḍwar d umɣar. Ar tqqln jjadarmiya ad d-ackin. Nniɣ nit maf ad tmnid ɣ Brahim ihwa d umnid n ccanṭa ar ittazzal. Uhuy, Brahim din-as ur ɣ inmussn. Uhuy. لا حول ولا قوة إلا بالله. Tafḍaḥt aya. Ma nzan nskr ɣikad a lḥaj? Aɣ nrwas. Ar d-tawit ɣir laxbar hacni. Ittin zgigi. Ura daɣ nsitti kra. Nniɣ-am aɣ nrwas. Hakkak. Hiya s lḥsab-an baba-m d Ɛgida kullu ixṭṭiṭ i tḥrimiya-ad ula kullu ɣad lli ijran. سبحان الله العظيم وصافي. Akka ɣ lḥaj ar ukan tinit سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. Nekki a Ibrahim ɣilli ijran. سبحان الله العظيم. Sawl a lḥaj, ɛawd aɣ ini mad ak ijran. Zund ɣikad lli ak ijran ula ay ijran nekki ɣ 1982 kur ɣiɣ littihal. Ɣass-ad lliɣ daɣ riɣ ad ttahlɣ, ijra-yi lɛaks n ɣilli ijran ɣ 1982. Manik? Is d zund ɣikad lli ijran ɣilad ad ak ijran kiyyi ɣ akud-an? Ya, ɣikann ay ijran. Ar ttiriɣ i yelli-s n ɛemmi, ar iyi-ttiri ula nettat. Inker ibbwas istahl-tt i wayaḍ. Ur akk tessn, ur d-tiwi laxbar, iwin ɣar yat yaḍnin nettat ay ssn ɣ lblaṣt-ns. Ḥtta walli s-tt-iwin, ur akk issn is tt ur tra. Iwi-tt, ur as-tenna walu, tekk dars i wussan, tenṭaḥer. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله العظيم. Hann a Ibrahim, ur iyi-yumr Ṛebbi ad ttahlɣ ur ad dari ilin tarwa. Ɣilad kunni ay igan tarwa-nu, kunni a ra ig tawja-nu. Ḥanan, rad as-rẓmɣ, ttahlt stt kiyyi. Acku ḥtta ɣayad lli nskr ur iffuɣ ur ikcm, iga ɣar littihal n zzur. D rad awn-ajjɣ yan lluzin, ad tt-tssirm ssinitun. Ak issrbḥ Ṛebbi a Ssi Ḥasan. Hann wellah abla idrar n lfrḥ d wafulki d lxir ad fell-a iṭṭarn ɣ tsaɛt-ad ɣ ad tinit iwaliwn-ad. السلام عليكم. عليكم السلام. Is d wa kiyyin ay iga lḥal? Ya, nekkini ad. Nekkni ixeddamn ass-a ntelli ur d ma yettellan, yak? Tɛeqqel zul fell-as. Ya, tessent yadlli? Yih, ixdem yadlli din ɣ luzin n l'export, ɣ lidara. Hiya darnɣ nit ayan. Hann a Ibrahim, luzin-a lliɣ tt-inn tekkit, ɣwann rad ak-flɣ kiyyi d Ḥanan ad tt-tssirm. Racid, zayd awi-d aciban-an lli igan lḥajj Ɛiṣam, tḥurrud-t. Waxxa a Ssi Ḥasan. Lḥurma-nk a Ssi Ḥasan. Hann ad ur tskrm kra i baba. Kemmi fis, baba-m nekk ad t-igan. Awa iwi fiɣ-ak rrḍa. Ɣass-a hann ɛid meqqurn a Dariya. Awa iwi tamazirt ɣar gan laxbar ad sul gis ittgurun. Iḍgam nit ad daɣ tmmut Ɛgida ɣ d nettat tgellint. Bbuqqi fell-as lbuṭa, ufan-tt-in medden tga iɣd. Awa iwa daɣ ibidd Ṛebbi ass n twaliwin-nneɣ s ixs aggmni. Ssnaɣ a iwi, iẓuran n tayri-nnun isul ra ssarbin. Ak gigi issrbḥ Ṛebbi a iwi. Ktiɣ-ak rrḍa. Ḍalbɣ i Ṛebbi a iwi a ken-iwafeq.